Jam 10. Eh, jaleh bisuak lah ka puaso ko den. Nan samba jariang maco, jariang maco dibuek sanjang ari dek nyo. Tukalah. Urang paliang bawah standar kini ayam, randang ayam, dagiang ayam. Paliang bawah. Ko maco jariang, maco jariang. Lah ka puaso urang ka tuka samba den, nampak den. Sia dah kecek an? Sia lai? Sia dah? Sia lai? Sia lai, mungkin urang lain nan ka dikecek an lah. Sia dah kecek an dah? Herannyo den, nyo tukalah samba tu. Oi, den kecek an ka Uda ya. Da nio samba lamak, agiah pitih ka pasa Da. Ko pitih ndak ado Da agiah ka pasa, baa ka bali samba lamak tu, makan lah jariang nyo maco tu dek Uda. Yo, pailah ka pasa tu. Manga den ka pasa ndak bapitih ko? Cik Uda ka pasa tu ndak bapitih. 20.000 dapek ayam lah, ndak? 20.000 ka palunggek dah. Nak manakah siak lah. Bisuak urang ka puaso, ko sahur den makan maco jariang, mungkin raso den. Mujua lima urang nak makan doh. Makan mi dek Da. Yo talua-talua rabuih. Banyak ceko Da. Puaso Da ndak puaso doh. Tambah layu, tambah layu den puaso deh. Lalu Da puaso doh. Tidak kanai panyakik mental. Nyo lah.